Nkauj na, tuaj caij nkauj nyob rau Chicago, peb caij ncig mus rau hauv downtown Chicago na. Peb qhov chaw mus yog mus rau downtown Chicago na. Nws siv peb caij nkauj no mus siv li ib xuab moos thiaj mus ncig na. Peb tsis nqa ko, zaum no peb yuav dub tawv tiag tiag li os. Ces peb tseem caij lub no mus, cov neeg saum no los coob kawg nkaus li na, coob kawg nkaus li. Ces peb caij lub no pais ces ib tsam peb mam nqes nkoj, peb mam toj ib lub rau sab tom tod, peb mam pais ib xuab moos na. Ces peb mam li pais ib xuab moos, peb ncig ib xuab moos tag los ces peb rov qab los nqes nkoj qhov chaw no. Cov no na, wb ob niam txiv thiab tus nram kuv nraub qaum nram no yog tus niam tij, tus pem no yog tus niam dab laug Npuag Laj. Ces tus sab tim no yog uas dab laug Npuag Laj tuaj tim Thaib teb tuaj na, tuaj tim Thaib teb tuaj. Ces tus sab pem no yog Pab Mus Yaj, tus no tsho ntsuab pem no yog Pab Mus Yaj. Peb tuaj caij nkoj na hnub no na. Peb tuaj ncig no no ces hnub no ncig kom ib hnub kom pom khawv nkaus na. Thiaj li haib. Kuv twb kom peb ncig tau lub tsev. Pais pais los.